Sige, pilo, palihog. Sige, straight. Takunik, pababa, wala. Wala naman, pero Sige, sakit. pilo. Sige, straight. Sige, pilo. Sige, straight. Sige, pilo. Sige, straight. Okay, relax. Kani nga, kasay, masakit na eh. Kani. Oo. Pero dili permanente. Dili, pero mami. Kani gid kalabanan. Oh, mantog yun na dire niya. Murag ko, anak dito, murag kuryente. Ang kuryente. Sige, pilo din na yun. Sige, pilo. Pilo pa dyan. Sige, sige. Ayan naman siya paabutan na nga. Sige, ha. Sige, straight. Sige, pilo. Sige, straight. Okay, sige, pilo. Sige, straight. Okay, relax. Ginawa.